Yung mali. Ang tama rin. Basta ako sa yung dito mo. Ang kulang. Stop. Agad straight o sir. Para na-backface kamay ito. Straight. Okay. Backface ko mula. Now, straight o. Upper straight. Upper straight na rin mo agad o. Straight. Upper straight ulit. Aneh ulit. Upper straight o. Na-backface kamay. Backface. Ito. Backface. Straight. Kabila. Upper backface. Yun o. Dapat. Yun, upper foot, oh. Ito na yung kita, lingon ka, o lampas. Tanisay, lampas. Bang, o yun. O, dapat. May kabila yun, lampas mo rin doon. O, lingon. Bang, o. Dapat, o. Knee, kabila, ano. Elbow. Upper foot, o. Wait, oros-orosin. Upper foot. Ano yung tulis? Pagka backface, ikot, backface. Dapat. Tapos backface, kabila. Ito, Diyan lang. Upper foot. Knee, kabilaan. Elbow. Upper foot, o. Kanin, ulit. Backface, ito, kamay. Diyan, o, dapat. Kabila. Okay. Upper foot, o. Diyan. O, diyan. Dapat. Upper foot. O, ito na. Harap din side, lingon. Kick, talikod. Bang, o. May kabila. Kabila. Lingon. Doon, o. Dapat. Upper foot, ulit. Anin, ulit. Upper foot, o. Backface, last. Okay. Dapat. Kabila. Dapat. Time.